Уруйдан сандаарар саһарҕа, уруйдан чаҕылхай сардаҥа, туругур дьэрэкээн айылҕа, туругур туругур сарсыарда. Бу ырыанан уһуктубут оҕо саастаах дьон хас биирдии сарсыарда кырдьык даҕаны дьолу эрэ түстээн үүнэригэр эрэллээх этибит. Ол эрэли биһиэхэ бу ырыа чаҕаарыйар сырдык күүһүн нөҥүө саха тапталлаах бэйиэтэ Бүөтүр Тобуруокап иҥэрбит эбит. Төрөөбүт норуотун сүрэҕигэр сүппэт аналламмыт бу ытык киһи хантан саҕаламмытай? Тоҕо уонна хайдах уран тыл умсулҕаннаах соноругар кини туруммутай? Үөһэ Бүлүүттэн 15 көстөөх, билигин дэн курдук булчуттар эрэ тэринэн тиийэр Тоҥуо Куону диэн түөлбэ сирдэрэ өрөбөлүүссүйэ иннинэ ынах сүөһү маҥыраабыт, ат сылгы кистээбит, дьон-сэргэ тоҕуоруспут сэргэх дойдута этэ. Күөллэргэ көмүс хатырыктаах көччүйэр, байанайдаах баай хара тыата булт талыытын тосхойор, алаас сыһыы аайы ача күөх от долгуйар. Бу маннык далбардаах дойдуга былыр Ньурба Таркаайтыттан тахсыбыт сахалар олохсуйбуттара үһү. Ол аата кинилэр ыраах өбүгэлэрэ Ньырбакааҥҥа, Мунньан Дархаҥҥа, Хаҥыл Хаҥаластарга тиийэр. Кэнники өбүгэлэрэ да бэккэ кыанан сэниэтик олорбуттар. Көмүстээх Бодойбо үлэтигэр-хамнаһыгар, эргиэнигэр кыттан, хаччыннан да, сүөһүнэн да байбыт тоҥуо куонулар тустарынан уос номоҕор хаалбыт элбэх кэпсээн баар. Тобуруокап диэн араспаанньа хос ааттан үөскээбит. Бэйиэт эһэтэ уҥа иэдэһигэр хара мэҥнээх киһи эбит. Бодойбо бириискэтигэр үлэлии сырыттаҕына, нуучча доҕотторо кинини «Наш друг Ставром», «Тавро Петр» диэн ааттаабыттар. Дойдутугар ити аат эмиэ иҥэн, Тобуруо Бүөтүр диэҥҥэ кубулуйбут, сурукка киирэн араспаанньа буолбут. Сорсуннаах булчут бэрдэ киһи охторбут тайаҕын муоһун былыргы үгэһинэн тииккэ ыйаан иһэр үһү. Оннук кини биир сайылыгар ыйаммыт муоһу аҕыһуон түөккэ тиийэ ааҕан баран бутуллубуттарын туһунан кэпсииллэр. Тобуруо Бүөтүр сэттэ уонча ынах сүөһүнү ииппит, бэлиэ 1917 сыллаахха сааһын туолан өлбүт. Бүөтүр Тобуруокап ити кэпсээҥҥэ киирбит эһэтэ өлөөтүн кытта биир ый буолаат, алтынньы бүтүүтэ төрөөбүт. Ол иһин уолга кини аатын биэрбиттэр. 1917 сыллаахха муус күһүн, хаардаах күн, төрөөбүт үһүбүн, биир дууһа, биир киһи, биир саха, мин диэн кэнники норуот бэйиэтэ буолар сырдык дьылҕаламмыт Бүөтүр Тобуруокап суруйуоҕа. Кини улаатан сэрбэйэр кэмэ, кыһыл үрүҥ сэриитэ, саҥа былаас сырдык, дьоллоох олох туһунан ыра санааны тарҕатар долгуннаах кэмэ. Тобуруокаптар аҕалара Ньукулай туох-ханнык олох кэлиэн сүрэҕинэн сэрэйбитин уонна саҥаҕа, сайдыыга тардыһар мындыр толкуйдаах эбитин кини бу быһылааннаах мунаах кэмҥэ ылыммыт быһаарыныыта туоһулуур. Ол курдук кинилэр 1922 сыллаахха Тоҥуо Куонутааҕы сэнэх олохторун хаалларан, ийэлэринэн эһэлэригэр Чукка оҕонньорго, Ороһу күөлүн нөҥүө өттүгэр Кустук диэн кэрэ ааттаах түөлбэҕэ көһөн кэлэллэр. Ийэлэрэ кэнники этэрэ үһү, «Тукаларыам, киһи-хара, үөрэхтээх дьон буоллаххытына, аҕаҕытыгар махтанаарыҥ. Ити аҕаҕыт элбэх ыччаттаах дьон буолсубут, олору ойуурга муннарымыахха, үөскэ, сырдыкка киллэриэххэ» диэн киирбитэ. Ээ, мин булда-алда бэлдирин иһин олох да ол ыраах тайҕабар олоруохпун баҕарар этим. Аҕам өлбүтүн кэннэ бу дойдуттан бар диэбиттэрэ. Тоҕо? Ото аҕам ол туох буолла? Убайа үрдүбүтэ. Бүөтүр Ньукулаев бар Бүөтүр Ньукулаев мантан барыыккын мин онус аҕыс класс киирэн үөрэнээкиммитин ох кииримэ хатаныаҥ уонна уһуллуоҕу ол кэриэти Бүлүүгэ киирэҥин училищены бул диэбит. Бу Тобуруокаптар ийэлэринэн удьуор аймах дьон Кустукка өбүгэлэрин өтөхтөрүгэр мустубуттар. Бэйиэт эдьиийэ Даарыйа, кэргэнэ Сахаар, сэрии кэмигэр ас кутуо биллибэт сэлиэһинэй оннугар өлгөмнүк үүнэр оруоһу ыһан, дьону үрүҥ оннугар хара килиэбинэн аһаппытын буруйугар ыар дьылҕаламмыта. Кини уола бу уһулар кэммитигэр 80 саастаах медицина билимин дуоктара Рева Захарович Алексеев Дьокуускайтан бэйэтин массыынатынан айаннаан кэлэн, оҕо сааһын санаан күө-дьаа буолар. Манна оһону манна дэриэбинэ бу элбэх паа дьиэ эптэ. Дьахай элбэх дьиэ. Ээ дьахай элбэх дьиэтэ. Бу мантан тиийэн баран аннара Хүлүүскэ тиийэр. Ол аннара ол Ота Тиэлэр хаман баҕа барыта дьиэ тоҕо онно тиийэн онно биһи наһаа да элбэх наһаа да ырааҕа биттиэммит онно. Хаамай бүтэһик электростанция турбута. Дьомо киэнэ бу хаманан турбут булуохта хаманан. Оруобун хаманан турбут. Кыра дьиэлэри бу улахан дьиэ ол онно ол турар. Хини хини манан тур. Бу та билэрим диэн бу уу баһыгар манна биһи сразу онтон киирэмин манна балыктаан, кустаан манна дьэ уу инньэ дьэ бардым буолар этибит. Кустуктар тахханнар ити ороһу улаатта. Билигин үксэ барыта кустуктар. Олору тоҕо биһи ороһулар диэн ааттыыр этибит. Ороһулар хапчардар диэн. Ээ олору ороһулар диир, малыры буоллаҕына хоту басты да атын аата атын бу. Кустук. Кустук диэн сир аата ол эрэн саха поэзиятыгар ыралаах суолталаммыт эбит. Силиппиэн Иванов Чукка кыыһа Евдокияттан норуот бэйиэтэ Бүөтүр Тобуруокап төрүүр. Ийэтин аймахтарыттан эмиэ норуот бэйиэтэ Семен Руфов уола Баһылай Кустуктуурап диэн араспаанньаннан сүүрбэһис отутус сылларга киэҥник биллэн испит эдэр бэйиэт оройуон хаһыатын эрэдээктэрэ саха суруйааччыларын, саха тылын үөрэтэр учууталлар бастакы мунньахтарын кыттыылаахтара эбит. Сэрии саҕаланаатын кытта тылланан фроҥҥа барбыт уонна сураҕа суох сүппүт. Кини Бүөтүргэ оччотооҕуга олус күндү кумааҕыга ортотугар эрэ суруллубуту бу хоһоон диэн көрдөрбүт уран тыл эйгэтигэр бастакы уһуйааччы буолбут. Кини хара хаастааҕа, ып-ыраас харахтааҕа, өрүкүйбүт баттахтааҕа, саар тэгил уҥуохтааҕа. Хайаатар да сурунар киниискэлээх буолуохтааҕа, онтон муҥар биир эмэ лиис синиэлигэр хаалыахтааҕа. Доҕоттоор, дьэ ким эмэ билэргит дуо кинини, политрук, байыас бэрдэ, саха туйгун киһитин. Баһылай Кустуктуура ыччаттарыттан республика айар эйгэтигэр биллэр дьон тахсыбыттар. Баһылай Кустуктуурап биллиилээх кинооператор, Баһылай Гольдеров диэн биллиилээх бэйиэт, киниттэн бэйэтиэссэ Саргы Куо төрүүр. Биир сиэнэ Софрон Осипов нууччалыы суруйар эмиэ биллэр бэйиэт, суруналыыс. Онон Бүөтүр Тобуруокапка айар дьоҕур ийэтин өттүттэн бэриллибитэ диир сөптөөх. Чукка ыраах өбүгэтэ Нам улууһун Мымах кинээһигэр тиийэр. Биллэр өбүгэтэ Быыгынас ойуун уонна Ороһу нэһилиэгин төрүттээччилэртэн биирдэстэрэ тоҕус ойохтоох Халан Тулааһын. Чукка ийэтэ нуучча дьахтар эбит, онон ыччаттара сырдык хааннаахтар. Туоҕай мана санньыһан, туохтан эн санааҥ санньыйан, Кэлэҕин куруук бу манна быдан былыргы быралыйбыт алааска. Тугу эн курутуйа көрдүүгүн, былыргы буолбуту сүтүктүүгүн, Былыргы кэмнэр түҥкэтэх ыалларын өйдүүгүн, олорбут сыалларын, сэргэ буолбут дьоммут олохторун номоҕун, сир уонна халлаан ситимнэспит тойугун. Оччоҕо кустук алааһын ытык буоругар үктэнэн, өбүгэн сылдьыбыт сырдык суолун эн ирдээн булуоҕун Эн билиэҕин кини илбистээбит имигэс тыла эргэрбэтин, кини кэриэстээбит кэрэ тыла кэхтибэтин. Тобуруокаптар Кустуктааҕы аймахтарыгар киирбит сылларыгар эрэ дьукаахтаһан баран, Хочуоннаах диэн балачча уһун элгээн күөл үрдүгэр баар кырдалга мас муосталаах туруорбах дьиэҕэ көспүттэр. Аҕалара бастаан маломощный середняк диэн испииһэккэ киирбит, онтон холкуос тэриллибитигэр биир бастакыннан элбэх сылгыны ынаҕы холбообут, онон уола оскуолаҕа холкуостаах оҕото аатырарыгар сөптөөх майгыны олохтообут. Ньукулай Тобуруокап дьонун бултаан-алтаан ииппит. Кини күһүн сыарҕа хаара түстэ да, саас хаар быһыта сиэһиэр диэри бултуу эбэтэр дьоҥҥо таһаҕас тиийээччинэн кэпсэтэн үлэлии барар. Бултуур уонна айанныыр тэрилин барытын бэйэтэ оҥостор мындыр киһи эбит. Бүөтүр Тобуруокап элгээн үрдүгэр олоро сылдьыбыт кэмин олус истиҥник саныыра, ол да иһин кырдьан баран олохтоох салалтаттан бэйэтэ көрдөһөн, санатыһан, оҕо сааһын кырдалыгар тиийэ сылдьыбыт. Киирдибит. Уонна дьэ манан манан бу кырдал устун кэлэммит манна оонньуу пары били барыгыдьытар эрэ. Аҕа айна битэ. Аҕа иккилэ айна бит. Хастаа бит. Ону манна манна киллэрэммит. Олордооппунун кытта оонньобут туттан этте. Уолтаар дьэ миин туоҕар үрдүөр олортубут. Онтон эттибит уонна биэрэктэн баччара олоробут Хирийэккэ тута олоробут. Ой, тоҕом түҥүргэһэр олордубуккут диэтэ. Уонна долгуйдаҕай. Оттон Петр Николаевич буолан бу дойдуну сөбүлээн олох олорбуппут диир. Кырдалга 12 балаҕан дьиэтэ баар этэ диир, 12, онон сыалай дэриэбинэ курдук ханыыр этим диир. 12 ыал олорбута диир. Бу кырдал устун. Онон чочутаа кэмҥэ элбэх эбит. Уонна дьон манна Бүлүү эбэ барахсан манан уу хаас ууга халыйан киирэрдэҕинэ дьэ эр дьоннор бары маны тыынынан ким балыктыыр, ким кустуур оннук бараллар диир. Оттон кыһын буолан эбэҕэ дьэ киирэн балыктааннар дьону тоҥорон иччилэргэ били газ сиҥин уох була. Бүлүү эбэ олох балыктаах баа дойду. Иннин гынан дьону улахан мас сыалыһардары, хордоҥнору, тууччахтары, биллэри тоҥоро-тоҥо Бүлүүгэ киллэрэннэр дьатыылааннар. Куоракка. Куоракка Бүлүү куоракка. Ырыынакка киирэн буолар билиҥҥинэн. Онно баһаарга атыылааннар күрдьэхтэрин сүдьэ үгэлэрин, хааларын хэптэрин, табаахтарын чэйдэрин оннук мэнэйдэһэллэр эбит. Отон оонньобут дьаманы баһыллаан Ой, дьол хастан оттон эттэ биирдэ ос үчүгэйдик кырдатынарым уола хараҕын этэр. Нааданы дойдубун ахтыбыта эппинин диэтэ долгуйар иһин. Онто этте, хабуолта иди алтуонча метрлаахырга хатыҥ турара диэтэ. Ону ула мин этэбин көхсүнү олорбутум аата. Пелин ханнык хатыҥы да манны барда талаҕар. Уга ой сүдүк көр диэтэ. Онто ол турар. Ону ула мин ито хүрбэччэ халаата дьон биир халаа дии саныыр этим. Онтон түөт эбит дьоҥоньобут оны түргэнон дьиҥ дьиҥ диэтэ. Оны көттүттэн өйөөмүт иттибит учу ол кыра талахтары этийэн баран илиитин манна дьити ол ыытыҥ диэтэ. Оны тэйиччи турдахпына оо көрсүбэтэхпит ыраатта. Эчуулааппыккыан элбээбиккиэн диэбит эбит. Оны били маннык көрбүтү икки хараҕыттан иэдэһинэн туох. Тамактар үлэлээтэ. Оны тобуктаам олордо. Оны бии тайааллахпыт туа. Өр бабын чуолта ылыҥ диэтэ. Уонна кэпсиир. Аҕам буланы хаас балаҕана аһар. Хантан баара киһи туохха хадыҥҥа туох да баар буолан иһэллэр диир куртуйахтар. Ону чур сааннан бу балаҕаммыт аанын аста даҕаны түннэтэ тыан түһэртиир диэн. Онон биһиги хаппыт хатыҥ диэн онон өйдөөн кэпсээтэ. Ол күнү быһа олорбута. Биһи балыктаан кэлбиппит иһин чааһаста онон оҕонньор наһаа онно олорбута уонна кэлин ынах түөрэ быһыллаабыта. 1933 сыллаахха Тобуруокаптар буоспа ыарыытыгар хаптарбыттар. Нимфодора диэн кыыстара өлбүт, ийэлэрэ Евдокия Ксенофонтовна кыра уолун Ньукулайы хат сылдьан, ыалдьан баран өрүттүбүт, ол да буоллар бүө онон туолбакка сылдьан сэллик ыарыыттан өлбүт. Бөтүрүүскэ Үөһэ Бүлүү холкуоһунай оскуолатыгар таайын Кустуктуурап көмөтүнэн балачча бэлэмнээх киирбит. Ол иһин бастакы кылааһы көтүттэрэн, быһа иккис кылааска таһаарбыттар. Бу кэмҥэ саха уус-уран суруга сайдар, үрдүк күүрээннэнэр кэмэ. Оччотооҕуга саҥа кумааҕы, харандаас туппут оҕолор эмиэ бу долгуҥҥа олорсоллор, Уол чугас доҕотторунуун түүн сүүстүү устуруокалаах хоһоон айарга кытта күрэхтэһэр эбиттэр. Төрдүс кылааска кинилэр «Эдэр сибэкки» диэн илиинэн суруллубут кинигэлэммиттэр. Онтулара кэннигэр сыаната биэс харчы тахсар сирэ Үөһээ Бүлүү Нама диэн өссө суруктаах эбит. Ол да буоллар Бүөтүр удьуор булчуттар оҕолоро ис санаатыттан булчут буолар баҕалаах эбит. Сааскы күн сардаҥа сарсыарда сатархай дорҕоонноох дьыбарга туһахтан, доҕууртан туппутум туллугу. Ол чааска төрөөбүт эбиппин, мин биир тууһут, сохсоһут, удьуордаах уу булчут. Булт кини үйэтин тухары уларыппатах умсулҕана. Ардыгар бу суруйууну барытын быраҕан да баран, аҥардас булчут эрэ буолан хаалбыт киһи диэн тыл ыһыктар тапталлаах дьарыга этэ. Оннук сэттиһи бүтэрэн баран булчут буолан хаалыахтаах киһини Бүлүү педтехникумугар киирии мөлтөх буолан райкомолтан булгуччу үөрэнэ барарыгар хомсомуоллуу сорудахтаабыттар. Оччотооҕу хомсомуол бэрээдэгэ кытаанах, онон уол аҕатыгар мэҥэстэн Бүлүүлүүр буолбут. Эһэтэ Чукка оҕонньор «Оо, үтүө да булчуту үөрэх сиэ буоллаҕа» дии хаалбыт. Бүлүүгэ тиийэн баран куорат улаханын сөхпүт, онуоха аҕата «Тоойуом, бу диэн куорат буолаахтыа дуо? Киһилии, үөрэхтээх киһи буоллаххына, бу диэн оттон өтөҕүҥ кэриэтэ буолуохтыа этэ» диэн уолун кэскилигэр эрэнэр тыллары ыһыктыбыт. Ити аҕам оччотооҕуга ыһыктыбыт тылларын Дьокуускай, Москва да олохтооҕо буолбут кэмнэрбэр элбэхтик санаан аһарарым. Ол эрэн Бүлүүм куората барахсаны хайдах да өтөх курдук санаабаппын. Түрбүү кынаттаан көтүппүт дьикти сылаас уйам курдук минньигэстик саныыбын. Чахчы, бу Бүлүү кумах уулуссаларынан хааман, элбэх доҕоттордонон, элбэх саҥаны билэн поэт буолар суолу булбутум. Эдэрбэр, испиттэн итийэр эрдэхпэр, саас ситэн, күөх кэйэн, сибэкки сытынан тыынаммын, кырдалга таалалыы сытаммын, сүрэҕим аһыс гыммыта, кычыгыламмыта. Ол күнтэн имэҥнээх тылга сөрөппүтүм, ол күн хоһоонньут төрөөбүтүм. 1934 сыллаахха Бүлүү оройуонун колхоз суола хаһыатыгар «Холкуостаах Балбаара хоһооно» диэн оччотооҕу кэм тыынынан үлэһит киһини уруйдуур бастакы хоһооно бэчээттэнэр. Холкуос кыыһа Балбаара хойуу оту сиҥнэрдим, хоһоон ырыа айаары ходуһаны килэттим. Бүөтүр Тобуруокап бастаан Хотой оҕото диэн илии баттана сылдьыбыт. Онтон Күннүк Уурастыырап кинигэтин ааҕан баран, киниэхэ сүгүрүйбүтүн бэлиэтин Уунаҥныырап диэн псевдонимнана сылдьыбыт эбит. Кини 1937 сыллаахха училищены бүтэрэн, Ороһу оскуолатыгар үлэтин саҕалыыр. Эн Бүөтүр Николаевы дьобу убайым диэн Хас сааскыттан хайдах өйдөөн хаалбыккыный? Педучилищены үөрэнэн баран Ороһуга учууталлыы кэлбитин кэлбитин кэнниттэн ол ыаллар улахан уоллара буоллаҕа дии хамнастаах иэннээх ол онно туох хантан эрэ ол соҕуруу бара сылдьыбыт быһыылаах мин оччотооҕу туох фотокор диэн аппарааты булбут этэ автозапуск авто иҥин диэн суох ону ол тугунан уһун сабынан фотоаппарат затворугар баайан баран бэйэтэ кэлэн туран биһигини түһэртээбитэ 37 сыллаах айанын Кини ол баар буолан дьоммун-сэргэбин ол ордук ийэбин ийэм түөртээхпэр, биэстээхпэр өлөҕүнэ үдүк бадыгыр өйдүүбүн. Онон ол хаартыскатын игин барытын ол кини хаартыска кини түһэрбитинэн билэбин. Уонна ол онно биирдэ уопсай уопсай түһэрии түһэрии буолла буоллаҕа дии барыбытын муста оҕолору ийэбин аҕабын миигин олорто уонна ол тугугар фотоаппаратыгар баран истэҕинэ мин тураммын сүүрэн хааллым. Түһүөхпүн баҕарбаппын. Аны причинатын то билбэппин просто онно оччотооҕуга туох ити солотууха диэн ыарыы бар кыра оҕолорго онно ууһум дэлби дорбоччу иһэн бааһыран иҥин ону баҕар түһэр түһэр диэн сөбүлээбэтэх ону ону билии кэлэммин күлэбин оччотооҕуттан фотогеничная уохпун өйдүүр эбиппин диибин ол онно турамын куоттум дьонум бары дьэ түһээри аҕай олороллор Бүөтүр ол сабын тардан баран дьэ ол фотоаппаратыгар баран истэҕин мин куоттаҕым дьэ. Ону ол ол кыра оҕону туохтуу дуо ситэн ыла онуоха бии буолла мин бэйэм бүдүрүйэммин охтон туора оҥхойго төкүнүйэн хааллым. Ону ол тараччы харбаан ылан аҕалан олортону ол. Билиҥҥэ диэһэ күлэбинэ испэр ханаа кылам гынан ааспай бүдүрүйбэтээн буолла иттэрэн бэт иттэрэн бэт эйиэхэ диэһэн аабыппын күлэбинэ ону ол онно ол хаартыскабыт дьол биһиэхэ сүрдээх күндү хаартыска дьиэ кэргэҥҥэ хайдах эрэ үгэс буолан аабыт убайбыт ол учуутал буолла диэн онон бары кэриэтэ ол сэттэ аҕас балыс бырааттыылартан биэспит педучилище үөрэммитэ. Миигин ол быраатым диэн анаан-минээн такайан үөрэтэр, иитэр, кэпсэтиигин диэни уотун ыыппатах киһи. Ото 17 сыл аҕа биһигиттэн уонна түбүгэ даҕаныттан элбээбэт буолуо учуутал учуутал онно ол ол гынан баран дьэ бу маннык кыра бырааттаахпын диэн куруук өйдүүр эбит диэн дьэ мин билигин улаханнык махтана саныыбын ол соҕуруу күүлэйдии бара сылдьааран ол ийэм тыыннааҕар бара сылдьааран ол миэхэ анаан-минээн туора эриэккэс баҕайы кыыллар хаарта зоопарка тугун маннык силимнэһэ тугу уһун тугу элбэх тугу аҕалбытын умнубаппын дьэ ол бырааппар көрдөрүм этэ диэн анаан-минээн атыылаһан аҕалбыт оннооҕор ол ити туохха сэриигэ баран ол бааһыран госпиталтан төннөн иһээрэн төннөн иһээрэн оччотооҕуга бугатын ханна даҕаны көстүбэт салгынынан эстэр воздушка диэн оҕо саатын булан аҕалбыт этэ. Биһиги аҕабыныын өлөнүөххэ сылдьабыт, олоробут. Эдьиийбитин эдьиийбин Палашаны батыһан ол аҕам миигин эмиэ илдьэ барбыта ол табаннан айаннааммыт туох да суола суох иҥиннээх ол хас даҕаны үс ту түөрт выпускник педучилищтан бармонон барбыппыт. Ол онно балтараа балтараа ыйайаннар тиийбиппит. Ол онно олороммут дьол Бүөтүрү сэриигэ ыҥырбыттар үһү диэн истииппит. Онтон дьол кэлбит кэлбит үһү диэн төннүбүт үһү диэн истииппит. Ону ол истэн баран дьаалаҕам ол 42 сыллаахха саас соҕотох тугунан табаннан дьэ ол икки миигин туохта олорпутунан дьэ ол төннүбүппүт. Төннүбүккүт. Ол онно ол саабым буоллаҕына тугун ийэм бииргэ төрөөбүт балта Балбаара диэн баар ол кини оҕото Николай диэн эмиэ Павлов Николай Гаврильевич диэн мин саастыым уолга ол биэрбит этэ ол мин кэлэрбэр хантан кэтэһиэҕэ ону ол уол бары үчүгэй буулдьаларын барыларын ытыалаан ороскуоттаан кэбиспит этэ ол да буола миэхэ дьаһа ин хайын аҕалбыттара дьэ ол инньэ гынан ол оннук саалаах арааһа оройуоҥҥа даҕаны оҕотох оҕо буоллаан буолуо оччотугар хантан оннук атыыланыаҕай билигин даҕаны воздушканан улаханнык туохтаабаттар. Онон дьомо ол хааннан тугунан доробунньугу кумааҕыга һуулуу-һуулуум буулдьа оҥостоммун мохотойдооммун уонна дьол чугастааҕы ыалларым оҕолоругар бугатын муҥур тойон муҥур тойон буолан хаалбытым оннук. Аҕаҥыччанан кэргэни ылаһыҥын хатаабатах эбитти. Букатын. Букатын хайдах эрэ тоҕо ылбыта буолуо, миигиттэн хаайтарбыта оҕолоохпун игин диэбитэ дуу, хайаабыта дуу, эбэтэр ол ийэбин кытта оннук сибээстээҕэ эбитэ дуу. 1904 41 үөрэх дьыла. Төһө да улахан сэрии бу буолуохтааҕын курдук тыҥааһыннаах быһыы-майгы бүрүүкээбитэ билиннэр, сэрии биһиги дойдубутугар киирэ илик. Сэбиэскэй Союз Германияны кытта эйэлээх дуогабар түһэрсибит кэмэ. Бу сыл эдэркээн Тобуруокап Өргүөт нэһилиэгэр Тойоку сэттэ кылаастаах оскуолатыгар дириэктэринэн ананан кэлэр. Үөһээ Бүлүү оройуонугар өрөбөлүүсүйэ 1992 сыллаахха оройуоҥҥа иккиһинэн аһыллыбыт оскуолаҕа кини үлэлии кэлэр кэлбитэ. 1940 сылларга бу бөһүөлэк эмиэ билиҥҥитин курдук улахан буолбатах, тула өттүгэр алаастарынан тарҕана олорбуттарын быһыытынан манна оскуола саҥа тутуллубута. Ити 1938 сыллаахха тутуллубут оскуола. Ол оскуолаҕа тулатыгар дьэ оҕолорун үөрэттэрээлэр дьонно киирэн ол хаҥана поселкование диэн ааттыыллар эбит. Онон дьаһаҥа мустан эрэллэр эт. Онон мунньахтар ол холкуос мунньаҕа буоллун, нэһилиэк мунньаҕа буоллун, барыта дьэ бу оскуола тиэргэнигэр буолар. Онон эргийэр кииннэрэ бу оскуола. Оскуола эдэр коллективин ортотугар Бүөтүр Ньукулаайабыс балтын кытта Бүлүү педучилищетыгар үөрэммит Евгения Ноговицына диэн учуутал үлэлиирэ. Кини саҥа дириэктэри бэйэтин көрбөккө да сылдьан балтыгар баар хаартыскатыттан «Боҕоруодьусса таҥаратын курдук кыраһыабай да убайдаах эбиккин» диэбиттээх эбит. Дьылҕа диэбит курдук дьылҕа көрүһүннэртээн киирэрин оттон бу манна бу эбэ кытыытыгар оттон элбэхтик көрсөн сиэтиһэ сылдьан күүлэйдиирдэр этээҥҥин диэн ити кырдьаҕастар ахталларын истэр этим. Ону ол ол былыргы үөрэхтээх дьоннорун оттон свидание курдук сиэтиһэн хаамаллара буолан оттон былыргы саха дьонугар оттон ол арааһа атыннык ол төбөлөрүгэр хаалан хаалбытын туһунан этээччилэр. Күөрэгэйдиин көрсүһүү диэн ырыатын бу күөккэ тыытар сүрдээх элбэх Урут даҕаны билигин даҕаны туманна олорооччу дьоннор этэллэринэн күөрэгэй элбэхтик ыаланар ыллыыр сирэ, онон күөрэгэйдиин көсүү диэн ырыатын иимэн ол бириэмэҕэ айбыта диэннэр этэллэр этэ. Бу сыл кыһыны билбэтэҕим, сүрэхпэр ичигиис-ичигэс, сибэкки сытыттан минньигэс, диэбитэ кэнники бэйиэт. Учуутал тиийбэт буолан хастыы эмит предмети биэрэллэр эбит. Дириэктэр бастаан Евгения Васильевна историяны үөрэтэригэр Египет фараоннарын туһунан киһи иһиттэр истэ туруон сөп курдук кэпсиирин эркин нөҥүө истэн сэргээбит. Аны бу учуутала өссө физиканы биэриэхтээх буолан тахсыбыт, дириэктэр кини көрдөрөн кэпсиир тэриллэрин оҥорорго көмөлөспүт. Билиигэ-көрүүгэ аҥаар кырыытыттан тардыһар сырдык дьоҕурдаах киһиэхэ Бүөтүр Ньукулаайабыс куттуун-сүрдүүн ылларан барбыт. Кини оҕо эрдэҕиттэн үчүгэйдик ойуулуур идэлээх. Дьэ, бу ытыс саха блокнокка бэйэтин илиитинэн чахчы тутан-хабан, өҥнөөх кыраасканнан киэргэтэн, хаартыскаларын сыһыаран, доҕоругар анабыл хоһооннорун суруйан оҥорбут «Көмүстүйэ доҕорбор» диэн кырачаан кинигэтэ бэйиэт үйэттэн үйэҕэ барар үтүөкэн докумуона, улахан таптал уран туоһута. Женечка оһуордаах маҕан куопталаах олорор хаартыската хонуу сибэккитин сиэдэрэйинэн эргитиллибит. Кэннигэр кыһыҥҥы ойуур уонна Аргютское местечко диэн суруллубут. Ити икки чөҥөчөк быһыыта кинилэргэ улахан сыһыаннаахтар быһыылаах. Ырыа Женяҕа диэн ааттаммыт сирэй кэннигэр Аркадий Алексеев музыкатыгар билигин бары билэр ырыабыт тылларын бастакы төгүлэ суруллубут. Кэнники хомуурунньукка киирбититтэн тыла атыннаах. Эйэҕэс бэйэҕэр эрэнэн, эйигин күнүм диэн ааттыаҕым диэн устуруока манна аһыныык бэйэҕэр эрэнэн, биир ааты минньитэн ааттыаҕым диэн эбит. 1941 сыл ыам ыйа диэн. Сэрии өссө да буола илик. Бүөтүр Тобуруокап 1941 сылтан Коммунистическай партия чилиэнигэр хандьыдаатынан турбут. Сэрии буолаатын кытта фроҥҥа барарга көрдөһөр. Оскуола дириэктэрэ киһини көҥүллээн ыыта охсубаттар. Төһө да субу дуо сэгэриэм талааннаах таптал, суох кини кутаа уот биитэр муус байҕал диэн тапталтан ууга-уокка түһэн да сырыттар аналлааҕар бу кэмҥэ эппит тыллара бу бааллар. Женя, баҕар, эн миигиттэн туох эмэ тылы көтөҕүө диэн искэр кэтэһэ саныырыҥ буолуоҕа. Мин эйигин сүрдээҕин сөбүлүүбүн эрээри, кэскилгэ сыһыаннааҕы, өтөр сэриигэ бараары сылдьар киһи тугу эмэ этэр кыаҕым да, быраабым да суох. Дьыала хайдах хайыһа биллибэт. Эн тулаайах хаалан эрэйдэниэххин баҕарбаппын. Онон ол-бу диэм этэ да диэбэппин. Үс-түөрт да ый тапталлаахпын кытта олордохпуна, ол мин дьолум буолуоҕа. Кинилэр 1942 сыл олунньу түөрт күнүгэр ыал буолаллар. Бүөтүр Ньукулаайабыс Евгения Васильевна олорор ыалыгар утуйар таҥаһын кыбыммытынан көһөн кэлэр уонна, биллэн турар, бу киэһэни хаартыскаҕа үйэтитэр. Үрдээх интеллигентнэй эдэр дьоннор этэ. Тоол таҥастыын-хаптыын атын буолааччылар. Былыргы биһиги үөрэҕэ хуохакалар муҥнаахтар бары мустубуттарыгар таҥас-сап эҥин куһаҕан олох куһаҕан диэбэппин да буоллар ол хаҕана түөрт сылларга үрэхтээх аҕыйах буолан кинилэрин олохотун курдук көстөллөр эбитэ буолуо. Байыаннай кэмҥэ оскуола дириэктэрэ булгуччулаах байыаннай бэлэмнэни ротатын хамандыырын быһыытынан өссө үлэлиир 1942 сыл бэс ыйыгар кинини Туобуйа эргинтэн саллаакка барар дьону хомуйтара ыыталлар. Ыраах сиринэн тэлэһийэн дьонун хомуйан аҕалбыта арай бэйэтигэр эмиэ били күүтүүлээх, көрдөһүүлээх бэбиэскэтэ кэлэ сытар эбит. Ити буолбут событиялар дьиҥнээх туоһулара киһи бу нэһилиэк кырдьаҕас учуутала Афанасьев Бырааһап бу Өргүөт нэһилиэгэ диэн кинигэтигэр бу курдук суруйарын. Өргүөт нэһилиэгэ айан суолун аастыгар олорор буолан Туобуйа Быракаан Өргүөт нэһилиэктэриттэн ыҥырыллыбыт саллааттар биһиги нэһилиэккэ мустан, түмсэн, нэһилиэк киинэ Тойокуттан, Хеттон километрдаах оройуон киинэ Куорамыкыга киирэллэр. Биир оннук ыҥырыыга бэс ыйын сүүрбэ үс күнүгэр 42 сыллаахха сайыҥҥы түүн эргиччи бүтэһиктэрин оонньоон көрүлээн баран үс нэһилиэк сүүсчэ талыы ыччата 84 ыҥыратынан Өргүөт оскуолатын оччотооҕу дириэктэрэ Петр Николаевич Тобуруокап хамаандалааһынынан сарсыарда эрдэ айан суолун буолан өрө бурҕатан кыргыс толоонугар арҕаа аттаммыттара. Бөһүөлэк иччитэхсийбит, кураанахсыйбыт курдук буолбута, харах уута ыар санаа хатыылаабыта. Саха норуотун пиарда Улуу сэрии ветерана Тобуруокап бу устуруокаларыгар ити күннэр тустарынан суруйбута. Хаһан умнар үһүбүт хара дьайдаах өстөөҕү хампы сынньар туһугар халҕаһалыы анньыллан, халыан дохсун сэлииннэн халыһыппыт айаны диэн. Этэллэр это бастакы киһинэн атах таххан эрдэҕинэ бүтэһик киһи мантан таххыбыта диэн. Өссө биир түгэни манна эбиэххэ сөптөөх. Хомуурга түбэспит дьону арыый хойутатан улуус киинигэр киллэр диэн ыйыы баарынан туһанан Бүөтүр Ньукулаевич тус бэйэтин быһаарыытынан дьонун Туобуйаҕа хонон кэлэллэрин көҥүллээн төттөрү ыыталыыр. Бу туһугар олус сэрэхтээх быһаарыныы эбит. Уоттаах сэрии туһунан суостаах сурахтар тарҕана турар кэмнэригэр аар тайҕаны тайана сылдьар уолаттар бары биир киһи курдук төннөн кэлиэхтэрэ диэн дьэ ким мэктиэлэй? Ол эрээри учуутал салайааччы саха дьонун эппит тылларын толорор ыраас санааларыгар бүтэйдии эрэммит. Бу биир хонук ханна-туохха тиэрдиэ биллибэт айаҥҥа аттанаары сылдьар эдэр дьоҥҥо төһөлөөх суолталаах буолбута буолуой? Этиллибэккэ хаалбыт этилиннэҕэ, көрсүспэккэ хаалбыт көрсүстэҕэ. Баҕар, бүтэһик таптал түүнэ да кылгас олохторун күндү бэлэҕэ буолбут буолуоҕун эмиэ сөп. Арай биир кэмсинэр санааны кини ахтыытыгар суруйбут эбит. Өргүөттэн арахсалларыгар саата ыл диэбиттэрин ылбатах. Аара суол кытыытыгар маарга улахан баҕайы эһэ киирэн биэрбитин ытар кыахтара суох буолан көрөн эрэ хаалбыттар. Оо, бөдөҥ-садаҥ, саастарын үгэнигэр сылдьар хаарыаннаах туруу да дьон этэ. Бары кэриэтэ эргиллибэтэхтэрэ. Быһыыта аар айылҕалара, баай байанайдара өйдүү-саныы сырыттыннар диэн бүтэһик маанытын салайан биэрбитин мин ол саа ылбаккабын туһамматахпыт диэн кини ахтар. Байыаннай кэмҥэ салайааччы хамандыыр киһи саа ылбатаҕа эмиэ таабырыннаах. Ол саҕана сэриигэ барааччылары үксүгэр саа сэп күүһүнэн харабыллыыр аҥардаах хабырдык тутан хабан илдьэллэрин билэбит. Оттон Бүөтүр Ньукулаайабыс бу дьонугар саалаах манабыл буолан көстүөн баҕарбатах быһыылаах диэн сэрэйиэххэ сөп. Сэрии хахалыынтара алын билигэ үлэлиһидьибитим. Ээ. Уоппаран кэмпинээккэ кассирдаан иистэнэ сылдьыбытым. Хайдах өйдүгүн иһэрии хаҕаланыытын? Сэрии хахаланыытыгар оттон дьоннор армия баран буолбуттара. Туох онно оттон моркуокка киирэн дьону атаахсыыппыт. Бүөтүн Ньукулаевич баар этэ, барбыта. Моркуокка киһи элбэх этэ. Атын дьоннор буоллаабыкатын сорох дьоннор аллара көрөн олороллор этэ. Айманаллар буоллаҕа. Айманыы бөҕө. Иэп Баһылаевич диэн ол биһиги лаабыт киһи барбыта ол олох аллара көрөн маннык көрөн олорор этэ. Ол киһи төрдүбэтэ. Оттон Бүөтүн Ньукулаайабыс буоллар угатын үөрэ-көтө сылдьар этэ. Киһи бөҕө баар этэ. Төрдөн кэлиэх киһи настырыйдьылаах буолар эбит. Онон биһиги ол ытаабатахпыт иһин атын дьонноро татаһыы оҥоһуу бөҕө, быраһаайдаһыы бөҕө. Оҕолоро бара дьоҥҥо кытаанах буо. Моркуоп буолаайа барарыа хаһыытаан мора ыытаан ол айытаан мөҕөлөр. 1942 сыллаахха фроҥҥа барарбар бэйэм санаабар дьиҥнээх патриот, капитализм да, фашизм да идейнэй дьиҥнээх өстөөхтөрө, утарсааччылара этим. Ол да иһин Аҕа дойду бу сэриитэ кыайыннан түмүктэнэригэр бигэтик эрэнэр буоламмын, дойдубуттан дьиэбиттэн араҕарбар наһаа оннук долгуйбатаҕым. Ол эрэн баара-суоҕа 4 ыйдааҕыта саҥа холбоспут тапталлаах кэргэнтэн арахсыы чэпчэкитэ суоҕа ыарахана диэн бэйиэт кэнники ахтыаҕа. Бу хомуур дьоно үксэ Волга үрдүгэр, аан дойдуга буолан ааспыт кыргыһыылартан ордук хаан тохтуулаахтарыгар, Сталинградтааҕы кыргыс уотунан тибиирэр кирбиитигэр, өлөр өлүү хаммат маҕалайыгар ала-чуо тиийбиттэрэ. Бүөтүр Тобуруокабы үөрэхтээҕин быһыытынан Максим пулемет наводчигын идэтигэр үөрэппиттэр. Салгыы самолеты ытар пулеметка үөрэтэ хааллараары гыммыттарын биһиги киһибит түргэнник фроҥҥа тиийэр баҕалааҕын биллэрбит. Волга эбэҕэ тиийэн уҥуор Сталинград умайан, кыһыл төлөнүнэн онон-манан уһуутуур, хара буруоннан оргуйа турарын көрөргө суостаах этэ. Онно салла көрбүтүм, соҕотох улаханнык табыллыбыт самолет бензиннээх кумааҕы курдук күлүм гынар, аллара күлүбүрээн түһэр, оттон сиргэ ситэ умайбатах дьардьаматын бытархайдара эрэ барбах кэриэтэ таммалаһан, оломооттоһон түһэллэр. Биһиги чааспытын биир түүн Сталинградка оҥочоннон туоратарга, бааржаҕа тиэйэргэ холонон көрбүттэрэ да туһа тахсыбатаҕа. Немец самолеттара үлтү буомбалаан ахсааннаахтара эрэ кытылы булбуттара. Онон биһигини Волга хаҥас биэрэгинэн сатыы илдьэргэ тиийбиттэрэ. Саата сэбэ суох уонунан тыһыынча саллаат суос сатыы киллэп хонуу устун түүҥҥү хараҥаҕа хааман, күнүһүн аппаларга ойуурга саһан, уонтан тахса күн аччыктыыр эрэйин көрөн, немецтэр буомбалаабат сирдэригэр тиийэн, дьэ уҥа эҥэргэ туораабыттар. Сөп буола-буола коммунистары ыҥыран саҥаттан саҥа суруктары туруорар эбиттэр. Тобуруокап онно оҕо сааһыттан бэккэ баһылаабыт идэтинэн байыастар санааларын күүрдэр ис хоһоонноох эркин хаһыатын таһаарбыт. Ол хаһыаты көрөөт салалта кинини ытыһын үрдүгэр түһэрбит, саллааттар ортолоругар иитэр-үөрэтэр үлэни ыытары итэҕэйбит. Волгоградтааҕы музей-панорамаҕа Кыһыл Армия Улуу Кыргыска туттубут сэбин-сэбиргэлин ортотугар биллэн турар Максим пулемет баар. Бу пулемет расчетугар пулемет начальнига уонна алта байыас киирэллэр. Начальнигы наводчик солбуйар эбээһинэстээх. Бу эрэ музейга буолбатах, Волгоград кытыытынааҕы бары өйдөбүнньүктэргэ Максим элээмэлэрэ, уостара ууллубут тобохторо, сэрии иэдээнин күөнүнэн солообут сэп кини буоларын туоһулаан киэҥник көрдөрүллүбүттэр. Оттон Тобуруокап саллаат инники кирбиигэ киирэригэр сэттэ киһилээх расчеттан иккитэ эрэ тыыннаах ордубут кинжальнай диэн ааттанар пулеметка хамандьыыр-наводчик быһыытынан түбэһэн сүрэхтэнэр. Ол өлүү-тиллии икки ардыгар сылдьыбыт кэмнэрэ киниэхэ хоһоон буолан чочуллан иһэллэр. Суостуган өстөөх иннигэр бокулуон уура турбатахпыт, пулемет титирэс иэдэһигэр тоҥор илиини сылытарбыт. Астына саныырым миэнэ биир, хаанымсах фашист ыт сэриилиир ыарахан күнүгэр баар этим, ынырык кыргыска киирбитим. Кузьмичи дэриэбинэҕэ сүүһүнэн биллибэт саллаат, ол иһигэр олус элбэх саха саллаатын уҥуоҕа көмүллэ сытар өйдөбүнньүгэр Бүөтүр Тобуруокап хос сиэнэ Ньургун, эһэтэ саха биллиилээх суруйааччыта Дмитрий Наумовтыын тыыннаах сибэкки дьөрбөтүн ууран нөрүөн нөргүйэллэр. Күнүс аһылык аҕаллылар. Елизаренко диэн уһун уҥуохтаах уол пулемет щитигэр кааскалаах кэтэҕинэн өйөнөн туран суухара көмүллүүр. Түс диэн буойдубут да истибэтэ. Каска есть ничего диэн кэбистэ. Аҕыйах мүнүүтэ ааспата, киһибит хайдах эрэ бах диэбитинэн умса кэлэн түстэ. Көрбүппүт, кааската аллараннан дьөлө тыллыбыт, буулдьа хаҥас сыҥааҕын тииһин олордьу солоон уоппут килиэбин ыһан таһаарбыт. Киһибит өллөҕө ол, биһиги тэйиччи туора соһон баран, аһаабыппыт курдук аһыы олордубут. Саллаат Тобуруокап ити ахтыытын бигэргэтэн, Сталинград тула билигин даҕаны сүүһүнэн биллибэт саллааттар уҥуохтарын хостоон таһаара тураллар. Бу киинэни устар биһиги бөлөхпүт маннык хаһыыга анаабыт курдук түбэһэн, бүтэһик саллаат уҥуоҕа киһили хараллыа өссө да ырааҕын, ол аата Аҕа дойду сэриитэ өссө да бүтэ илигин илэ көрөн итэҕэйдибит. Инники кирбии киһитэ окуопа үрдүнэн буулдьа ааһарыгар бэрт сотору үөрэнэр. Окуопаҕа олорор киһиэхэ буулдьа сурукка этиллэрин курдук ыйылаан, орулаан ааспат, хата хайдах эрэ чыычаах саҥатын курдук чып-чып-чуп гына охсон ааһар. Ол сылдьан биирдэ эмит олох туһунан санаатаххына, коммуниспын, улуу партия чилиэнэбин, өллөхпүнэн даҕаны дьонум-сэргэм умнуохтара суоҕа, коммунист этээ диэхтэрэ диэн санаабыт буолаҕын, хайдах эрэ бөҕөхсүйэ түһэҕин. Атаакаҕа киири туһунан сурах кэллэ да, биһиги коммунистар эппиэппит үрдүүрэ, холобур буолуохтаах эбээһинэспитин хаһан да умнубатахпыт, диэн уоттаах сэрии саллаата хайдах баарынан ахтыытын долгуйа ааҕаҕын. Кырдьык, ыстаал ардах утары кимэн кииригэ ким да харса суоҕар киирэн кыайан өндөйбөтөҕүнэ «Коммунисты вперед!» диэн аан бастакыннан ким туруохтааҕын өйдөтөр халбаҥнаппат хатан хамаанда баарын мэлдьэһэр табыллыбат. Сталинград кыргыһыытыттан кырдьык бүтүн оҥоһуулаах эрэ дьон тыыннаах ордубуттара. Өлөрү утуйарга холоон туран, хас биирдии хардыы сир аайы хабыр киирсигэ хаан толук буолан дивизия дивизиянан умсубута. Бу кыргыһыыттан сэбиэскэй норуот бары омуктарын истиҥ доҕордоһуута уотунан уһаарыллан тахсан бөҕөргөөбүтэ, дьиҥнээх патриотизм, Ийэ дойдуга бэриниилээх буолуу киэргэтиитэ суох кэрэ холобурдара үөскээбиттэрэ. Саллаат этим, биэс дойду суолларын күдэнин кэспитим, биир быыкаа хочулуок бараммат хааһытын сиэбитим, кэннибэр өлүү кэтиирэ хаамсара, иннибэр кыайыы ыҥыра кыыһара. Бу манна ханан эрэ эдэркээн Бүөтүр Тобуруокап станковай пулеметугар уу аҕала сылдьан алҕаһаан, ньиэмэс өттүгэр чугаһаан хаалан, хочулуоктаах илиитин тосту ыттарбыт сирэ баар буолуохтаах. Ити хоһоонугар олус истиҥник ахтар хочулуога бу манна ханна эрэ ыраах эһилиннэҕэ диэн санааппын кытта көрдөөччүлэр дьөлө ытыллыбыт саллаат хочулуогун хостоон таһаардылар. Түбэһэ түһүү буолуо дуо? Мин саллаат этим. Биир быыкаа хочулуок бараммат хааһытын сиэбитим. Ити кэмнэргэ Константин Симонов «Жди меня» хоһооно киэҥник тарҕаммыта. Тобуруокап даҕаны тапталлааҕы кэтэһии, таптал, эрэл туһунан хайаан да суруйуохтааҕа, саха кыыһа саха саллаатын күүтэрин, саха уйан тылынан. Күтүөт кийиит оҕолуу көрсө-көрсө кэмчиэрэр күндү үөрүү күннэрин көһүөлээх сүөгэйтэн үрүмэлээн мунньаҥҥын көһүт, көһүт, көмүһүм. Ньургун Наумов хос эһэтэ, норуот бэйэтэ, кыайыы саллаата Бүөтүр Тобуруокап сэриилэспит хонуутугар туран сүрдээх арыйыыны бэйэтин туһугар оҥорон саҥа аллайбытын биһиги бары да һык гына иһиттибит. Кини эттэ: «Хос эһээм манна өлөн хаалбыта буоллар, мин олох да суох буолуохтаах эбиппин ээ». Үөр бөрө буоланнар улуйар өлүүлэр, буруоҕа муммуттар, булбакка тэйбиттэр. Эһэбин будьа да таппатах, эһэбин ыстыык да ылбатах. Мин буойун сиэнэбин, мин кыайыы саллаатын сиэнэбин, онон киэн туттабын. Бүөтүр Тобуруокап бэйэтэ эппитинии, хаҥас атаҕа хараҥа иин үөһэ, уҥа атаҕа уруй-дьол үөһэ буолан, илиитин улахан тымырын быһа ыттарбытын 6 ый устата олус уһуннук эмтэтэн, сэриилэһэр армияттан босхолонон дойдутун булар. Кинини дьиэтигэр фроҥҥа сырыттаҕына төрөөбүт кыыс оҕото, бэйэтэ ыраахтан ааттаабытынан Күннэй, ийэтэ улахан тапталын туоһулаан сурукка киллэрбитинэн Люба, Любовь диэн саҥа киһи эбиллэн көрсүбүттэрэ, аас-туор олохтон, сэрии ыар тыыныттан күүстээх санааларын эрэ көмөтүнэн тыыннаах сылдьар дьоно-сэргэтэ алгыыр уонна эрэнэр санааларын киниэхэ туһаайбыттара. Ол эрэллэрин итэҕэллэрин буойун поэт түһэн биэрбэтэҕэ, бар дьонун ортотугар сылдьан эйэлээх олоҕу туругурдуспута, кыайыылаах үлэҕэ кынаттыыр, үрдүк дьолго көтүтэр ырыатынан-хоһоонунан хас биирдии сүрэххэ тиийэр суол тэлэн барбыта. Хаҥа олох кэлиитин кини бастакыттан олох сөбүлээбэтэҕэ дуу эбэтэр хайдах дуу? О, бу перестройка буолуутун кини сөбүлээбитэ. Олохпут сайдыыта бытаарда диэн. Уонна бу кризис баар буолла, онон хайаан даҕаны бу уларыйыы тахсара өһөптөөн үрдээҕин сэргээн истибитэ. Ону буоллаҕына биһи ким литературная газета суруйааччы, сурутааччы. Литературная Россия уонна литературная газета. Ана мен көрө олордохпуна Сталинградские солдаты диэн Аркадий Баксбен туо бүтүн биир ыстырынысын толору тахсыбыт этэ. Литература хаһыат улахан баҕайы хайа халханаҕа. Аны олааны хада бэйэн дьонун туһуна хуруйбуттар диэн баран оҕонньорго биэрэн баран хус эбиэккэ кэбит оҕонньор хуох. Оны ханна барда диибин. Ити туох ыстатыйатын биэрбиккиний? Хасы да аһаабат бу күндүс да аһаабат оронугар олоро киирэ сырыт туох эрэ буолара буолуо. Ой. Киирбитим олорор. Дьэ Дима көрөрө бу диир. Хаһыт тардыбыт аҕай дьэ. Ол ыстатыйаны. Араас. Уонна дьэ луупатын ыла миэхэ ааҕан биэрдэ. Туох диэн. Бу бу сэбиэскэй халлааттар до того были варвары диэн эптэ. Немецтэри курдарын уонна хаппыкыларын оһун буһарын сиэхтэри дылы кольцоҕа хаайан олорбуттара Сталинградка диэн. Уруйбуттар. Биһи варвар этибит тур. Биһи кинилэри ыҥырбатахпыт ээ диэн олох маннык элита хамсаабыт этэ. Ол кэнниттэн уонна эппитэ бу хаһыакка маннык ыстатыйаны таһаарар буоллахтарына бу биһи дойдубутун абааһы көрөр дьоннор кэлбиттэр диэн. Онтон ыла дьэ олох сөбүлээбэт буолбута. Уонна ханнык баҕарар буолар хамсааһыҥҥа быһыны критически сыһыаннаһар киирэн барбыта. Ол иннинэ дьэ онон ити тон коммунизмын бырахпатаҕа. Суруйааччылартан араата кини уонна сибии ким эрэ диэбиттэрэ. А, ким? Андрей Кривошапкин. Коммунистар таххабатахтар. Лана миигин президенти игин критикалиги тохтот дивана вааһы көрүөхтэрэ диэбитэ. Эн онно амаҕа баһылыктыы. Баһылык этим. Оны эппитэ. Ол аһы оҕонньор критикалиир диэн ууратар буоллахта уураттыннар оруйуон эрэ дии холоччоо диэбит. Кини принципиально принципин аймах игин диэн уларыппат. Миэхэ эппитэ, Дима мин чуут сэрии кэнниттэн партия үлэһитэ буола сыспытым. Ити Вася муҥнаах курдук булуом этэ оччоҕо диэн. Ол күтүөтүн Василий Гаврилович Лыгыбаев этэр. Ол киһи муҥнаах диэбэт киһитэ этэ. Бу Хахайын партийнай тэрилтэтин биир биллиилээх халайааччыта наһаа улахан партийнай үлэһит киһи этэ. Кини бэйэтин санаатынан олорбот. Мин партия аһыллаатабын диэччим. Онтугатын илдьэ барбыта. Сэрии ииригири киһи киһини өлөрөр, үөрэ-көтө өлөрөр, өлөрө охсуохха диэн өлөрөр, өрүһүнээри өлөрөр. Сэриигэ сылдьыбатах, өлүү-тиллии тыҥ кылыытын күҥҥэ уонна туораабатах, сэрии туһунан лахсыйбатын, сэлээр тылы быктарбатын. Сэриини сэрии дьоно сэнээбэппит, синньэ мээнэ кэпсээбэппит. Кырдьаҕас бэйиэт саллаат уонна коммунист сүрэҕин чопчута гынан харыстаабыт ытык өйдөбүлүн сиргэ-буорга тэпсии кинини иккистээн ыараханнык бааһырпыта эрэ буолбатах, кинини хос инники кирбиигэ киллэрэн, тылын-өһүн кырыылаан сата буурай дорҕоонноон биэрбитэ. Ол туһунан кэлэр кэпсээҥҥэ. Онтон Волгоград буолбут Сталинградка бу хас ытыс буора саллаат хаанынан утахтаммыт куоракка умуллубат аал уот аттыгар оскуола оҕолорун чиҥ хардыыта иһиллэр. Урукку курдук Ийэ дойду ытык иэс туһунан ис сүрэхтэн тахсар тыллар дуорайаллар, эдэр дьон сирэйигэр-хараҕыгар билиҥҥи босхо тыаллаах кэмҥэ дьүөрэтэ суох тыйыс күлүктэр оонньууллар. Хамсыы мөхсө турар хааннаах сүрэх буолан, өрөгөйдүү күүрэ турар өркөн өй төлөнө буолан, кыайыылаах кыһыл былаах кытыастар лоскуйа буолан умайа тураллар, уордайа, уруйдуу тураллар, умуллубат уоттар, умуллубат уоттар. Поэт Петр Тобуруокап эппитин курдук, хас биирдиибит сүрэҕэ эмиэ умуллубат уот буолуохтун, умнубат ытык дьоҕурданыахтын, ол улуу кыргыска хаалбыттары, ол уоттаах толооҥҥо охтубуттары.